Payé, payé. Are, payé, malen ki, malen ki. Payé, payé. Hey guys, Apun YouTube channel sop, arolo kota kumuk silungku, jehetu silo noluk aralo aipé médírpénam kobor ko bomabitakung, jehetu Subansiri Gagar nodi émnam ané do mane tani anyi ko mane sikang émnam ko tatparung, tani sikang émnam ko tusu tel dungkoro ko tani sikang émnam tatparung, jehetu kapé sikan ba kapidogom sikan so kodém Apun so lengkan tona suranto ko video som bonai sé video som Apun skip mapatoko kali. Payé, payé. Are, payé, malen ki, malen ki. Payé, payé. Mabar. No, ané dé yate. Ané dé ei, supak seka to, rokai lama pidung, médírpénam agom rung ya tais ka. Tapi kan ajak lukan tuka. Are Kowa Pukhuri dé ané so bulu osuk apé émna gílenkang, dupuriya apin doke lain. Komse kom mane, 3ta 2:30 baji dona. Émdo do émde, are siné kohang kírídém yang. Siné kormé abongo yané kírídém ngo ukum lotta do, marble keli takla dungai. Acha. Buluk marble keli nam dém ngo kal dungai. Odok ako bulu are osuk ap gíné dé aum koya api koya émdagana. Odok ko ako, are duga langkul tol marble keli ké tol lubidakku, are ko ako, are asi do jingala yulen bomna, acha, letket kila gídag émna. Odok orém ngo tatpa hula. Total ingapé, okai, aroné miséné, ko kang tu misa gom lupéma. Bisak lama pidung nai. Sé ngoluké ané rui dolunga. Ané lo ko kang keli nam dé hin aro. Érém pila 2 baji émna ngo inda ekdom aro tadda suran na ulu loge loge duglen na kadung. Aro pene ako. Ere buruk sukun ko dé beta mane so dor puraila sipém na ildung. Odokké bím asi dém tamane jene tene ngo ninglen palen nangkula bol gora kek buk ké masi bukum tamane josa bom nangkula, ukum lotta to joa lege kula. Olopé jedung tani pama, tolopé jedung pama, pama do yem. Ngo tolo library rongo mon soto ngolu yame ko kídé boli keli lungai. Ngo inda atar pamala. Ere tolok kémna dula raijém gokum suke kula ané sém ngolu durgola maboka kubone. Acha, acha. Odokké malang kula supakpé ngolu pangkoi ma. Esa. Nolu guys, kapang idupé, jehetu nolu akolok koi tatbek silai dung, édémpé ané lo sikang ba amuk lo sikang tatbek silai dutak. Heitu karone nolu ajone kokang bulum jata ané lo pé mélenik yoka, ursumo yoka, aru logote aru jata mane bulum atar atar pé mélik yok. So, édémong dukena mo video.